Kei te tino kōrerotia ngā take e pā ana ki te hunga manene puta noa i te ao i tēnei wā, whai muri iho i te whakatau a te Perehitini o Amerika kia katia te kuaha ki ngā kōrana nō ngā whenua kōrana e whitu o te ao. Tokomaha ngā manene e tukuna ana kia uru mai ki tēnei whenua, i runga i te whakapono he mea pai tā rātou taenga mai ki konei mō tātou. Engari hei tā tētahi kaiwhakawā o mua i te Rōpū Whakamana i te Tiriti, ko te Tiriti o Waitangi te kawenata tuatahi i whakaaetia ai ngā manene ki tēnei whenua. Nō reira e tika ana kia whai wāhi nui ake te Māori ki roto i ngā take manene o konei. Kei runga noa atu ngā nama manene e tau mai ana ki Aotearoa. Ko te karanga a Tā Eddie Durie, me whai wāhi nui ake te iwi Māori ki roto i tēnei kaupapa. With the flooding of people comes a taking away of Māori interests and rights and capacity. So I think that it is that which gives Māori a particular interest in immigration even to this day. What, to what extent is immigration having an impact on um, our young people in getting jobs and so on, and how can we manage the situation? I te rā whakamaumahara i te hainatanga o te Tiriti o Waitangi e whakatata mai ana, ko te whakahau anō a Jury kia hoki atu ki ngā mātāpono i whakaaetia e te iwi Māori i te tau 1840. The whole point of the treaty was that it was an acceptance of the Māori rangatiratanga and it was an acceptance of the sovereignty of um, the Pākehā as well. So you have two competing sovereignties, not one, two competing. And one must talk to the other about these important issues. So absolutely, Māori should be consulted on immigration issues. E ai ki tētahi rīpoata, He wāriu nui tā te hunga manene ki te ōhanga o Aotearoa. That you have to bring in people if you're going to keep the necessary skills and remain competitive. But what we must also look at is what are the maximum number who should be coming in having regard to the infrastructure that exists here. Heoi, kei te kitea hoki ngā pānga o te tiaki i te tokomaha. More people's coming here but no job, there's nothing, just come and stay here but go back to another country. Not thousands all at once, eh? Me te tūmanako anō ka whai mana ake te Tiriti o Waitangi i roto i ngā ture o tēnei whenua. Irena Smith, Te Karere.